Participe à la fois par 8 et par 125. Iri mu kwishaka Marie Janine, ndetse agitangura kuza ngaha ku ishuri. Burya ntiyitwa iri mu kwishaka, yitwa Bitangaza, kubera ubumuga nka burya afise ntabwo bari bwigere babona n'ikiganda. Ageze kuronka ibatisimu, umubikira ajejwe abana bagendana ubumuga harya niwe yagize ati: "Oya, reka duhindure iryo zina, tumwite Ireme Kwishaka." Nibaza ko noba nkwije imyaka 16. Ni umwana afise ishaka, bibonekera mu buryo yifata, agerageza kwifata nk'abandi mu byo ashobora, kuko afise n'ubuzima budasanzwe. Ababyeyi biwe bari baramukotesheje mu gisagara ca Bujumbura, hanyuma haraba ababyeyi bagize ikigongwe n'ubwo buzima arimwo, baramutuzanira, hanyuma tumushira mu ishure nk'uko tugirira abandi bana. Ntivyari vyoroshe mu ntango, hama araheza aramenyera, n'abandi bana baramumenyera, ariga kuva mu mwaka wa mbere gushika uyu munsi ari mu mwaka wa gatandatu. C'est le nombre suivant par 125. Mu wa gatandatu ibintu bingora n'igifaransa. Umwigisha wese amwakiriye aba abona ingene ameze, aba yari asanzwe amuzi, agira ati: "Janine ikibanza ciwe," kugira atekane, abandi bana ntibaze baramusamaza, agume yitekerereje, afite ikibanza c'imbere, nta mwana n'umwe azomukakaza. Uwo ni umwana je novuga nti ni umwana twubaha. Ari hamwe turiko turigisha, turamubaza, tukaraba ko ariko arakurikira, kandi ari hamwe hageze tuvuga icigwa giheze bariko barimura, turamukurikirana tukaraba yuko ariko arimura mu bandi, hanyuma kandi ari ico akeneye nyene tukamufasha. Kandi ico amaze kubona mu cigwa, ni umwana akurikira cane, nta kuzubara, nta kuraba inyuma, aguma araba imbere. Hageze ku cigwa aho co kwimura, hajya icigwa giheze umuntu afata amanote, ni umwana aheze imbere y'abandi, aheze imbere y'abandi. Ni ukuri n'akarorero kurusha n'abakomeye. Naho ari mu mwaka wa gatandatu, arashobora gufatira amanote abandi bari muri secondaire, kubera arandika neza kandi akandika ibyo abona. Nobabwira nko gushika muri iki gice c'umwaka wa mbere aha tugeze, murabona igice tugira dutangure ibibazo, nta munsi w'igisibo ndamubonana. Aramenya cyo kimwe n'abandi bana, mbere hariho n'abarusha. N'ikivyerekana, mfashe nko mu gice ca kabiri mu mwaka wa gatanu, yashoboye kuronka amanota 77%. Umwaka rero waciye urangira afise 72%. Ayo ni amanota meza cane aronka abana bake. Ndashimira abigisha bankurikiranye kuva mu ya mbere gushika n'ubu. Abantu bibaza yuko umuntu agendana ubumuga ataja kw'ishure, nobahanura bakabajana kw'ishure. Ntazoguma ngaha, azoteba yigenge. Muri uko kwigenga tubimutegurira kare. Uyu munsi Bitangaza arimesurira impuzu, uyu munsi Bitangaza arisiga amavuta, uyu munsi Bitangaza ntawe umutamika imfungurwa, arigaburira, aritamika, naho yoba n'ifanta ari mu bandi arayinywesha, arimesurira, chaise roulante yiwe ntawe uyimwogereza, ariyogereza. Rero tumutegurira kuzokubaho nk'abandi, ashobore kwigenga, abazo bari hafi bamwunganire muri bike. Ninaheza amashuri, nifuza ko noba umumenyesha amakuru.